Ихыркәшоуп амчыбжь, иааит аамҭа аихшьаалақәа рыҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Зегь реиҳа еинтересыз, ҳтәыла зыхра злаз ажәабжьқәа шәеилҳаркаауеит ҳҭыжьымҭаҿ. Аҭыԥ рымазаауеит бжьымш рыҩныҵҟа имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа реиԥш азҿлымҳара змоу егьырҭ атемақәагьы. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Очамчыратәи ашкол-интернат аҭагылазаашьа иахьатәи аамҭазы, еиҭакрақәас иалагало аҵаратә процесс ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Аџьатә ресурсқәа, уи проблеманы иҟоума ҳтәылаҿы, уи аҭак ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Абас ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Ишәаҩшәмыжьын. Аџьатә ресурсқәа, иарбан занааҭқәа иахьа Аԥсны ахархәара змоу, ҳтәылаҿы аусутә ҭыԥқәа рыԥшаара уадаҩуп ҳәа иҟоу агәаанагара иаҩызамш рацәаҩхеит. Иаҳҳәап, иааиуа аԥхынтәи асезон азы еиҳа иҵарны иҟоуп ари аусхк аҿы аспециалистцәа разымхара. Аха убри аан иазгәаҭатәуп араҟагьы ишырҭаху зус бзианы издыруа, зыҩаӡара ҳараку аусзуҩцәа. Аҟәатәи аусхкыратә коллеџь аҿы есышықәса иҭрыжьуеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аспециалистцәа, аха уи мацара азхом азанааҭқәа рхарҭәааразы. Акадртә зҵаарақәа ҭылҵаауан сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Аԥснытәи аусхкырацәатә коллеџь аҿы аҵара рҵоит 160-ҩык инарзынаԥшуа астудентцәа. Сынтәа рҵара ахдыркәшоит 60-ҩык рҟынӡа аушьҭымҭацәа. Урҭ зегьы ахәыҟаҵаҩи ачысҟаҵаҩи рзанааҭ ала иалго роуп. Шықәсык иалагӡаны ари аколлеџь аҿы иддырҵо рацәоуп, аҳәызба акышьа инаркны афатә арԥшӡара аҟынӡа. Иазгәаҭатәуп ахәыҟаҵаҩ изанааҭ Аԥсны азҿлымҳара шамоу, еиҳараӡак аԥхынтә сезон анааигәахо азы. Сынтәа зҵара ахзыркәшо аушьҭымҭацәа русурҭатә ҭыԥқәа рыԥшаахьеит. Гагра, Пицунда, Новый Афон, Риҵа аусурҭа зҭаху ҳәа иаҳзаауеит убрантәи. Сынтәа иалгоуп 60-ҩык, ушьҭа аусурала еиқәшәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Еиҳа аԥсуа чыс ҟазҵо акондитерцәа сынтәа, сынтәа акәым, иара ҵыԥхгьы абри иара асезон аныҟоу, маи инаркны сентиабр, октиабрнӡа усура еиқәшәоуп. Хәышықәса инарзынаԥшуа иҵуеит аусхкырацәатә коллеџь аҿы Европеи аԥсуа чыслыхқәа рыҟаҵареи ахырхарҭа ала астудентцәа азыҟарҵоижьҭеи. Ари азанааҭ даара азҿлымҳара амоуп. Ирацәаҩнгьы иҭалоит, ибзианы ирбоит, избан акәзар, уа аԥацхаҿы ус ур ҟалоит, уа астоловаҿы ус ур ҟалоит, уа аресторан аҿы ус ур ҟалоит, иаҳагьы убри афакультет иалгаз иаҳа иргоит ирацәаҩны. Сынтәа ргәы иҭоуп афакультет ҿыц аартра, уи ачаӡреи аекспертизеи ахырхарҭа ала ауп. Ҩ-факультетк ҿыц иааҳартуеит, абри пекар-кондитер ҳәа иҟоуп. Уи еиҳараӡакгьы убри ҳара, изысҭаххаз абарҭ апекарцәа, нас ача хырӡо сахьҵааз зегьы шәҟәыла бӷьыцла аӡәгьы деиқәшәаӡам. Рхала абри ирҵан, убри иаҿуп. Убригьы ааҳартит, ааҳартыр ҳҭахуп, иаҳзааиаат, нас диплом роур ишыҟарҵо, ас есымша ицома, зны аамҭа бзиак ҟаланы, ишахәҭоу иҟашәҵа ҳәа шьоук ааир идрыдыргылар, еилыркааратәы убас идҳарҵар ҳҭахуп. Нас убри ҽагьы афакультетгьы ааҳартуеит, экспертиза и качество потребительских товаров ҳәа. Ҳара уажәы амагазин дуқәа ааҳартит, зегь гылоуп, ҳнеиуеит, иааухәома, ма аколбаса ааухәома, ҽак ааухәома, акефир ааухәома, уи зегьы убас анбанхәыцла иануп зегьы, аҩԥсы ибаӡом изакәу иану. Уа за срок цахьеит. Уи иҳамоуп, госстандарт ҳамоуп ҳара, уаагьы иахәаԥшуеит, аха експертиза нас иҵегь инеиҵыхны абри изакәу еилыркааны идҳарҵар ҳҭахуп. Аԥснытәи аусхкырацәатә коллеџь аҿы аус руеит аԥышәа змоу аспециалистцәа. Арахь имҩахыҵуа астудентцәа алшара рымоуп ҳаамҭа иақәшәо амаругақәа рыла афатә ҟаҵашьа аҵара. ООН аҿиара апрограмма ала еиҭашьақәыргылан алабораториа, иара убасгьы ауадақәа аремонт рзун. Ҳазлаҽхәо иҳамоу абри аучебный лабораториа ҿыц ҳзыҟарҵеит, уа иаауҭаху зегьы ыҟоуп. Иахьа студент днеины иҭыԥ имоуп, дахагыланы акгьы дашьҭалаӡом, иааигәа-сигәа ииҭаху зегьы инапаҿы иҟоуп, ишиҭаху еиԥш аус иуеит, апреподавательцәа уа идгылоуп, лаборант ҿыц дҳамоуп, уигьы илдыруеит ибзианы, убас еиқәыршәаны ибзианы иҟаҵаны иҳамоуп. Егьыс технически, нас, шәахәаԥшуазар, ижәбоит, ана ремонт хәыҷык абжак ҟалҵеит, ҽак абжак ҟалҵоит, абас поэтапно иааизакны изыҟаҵом, аха иаҿуп, нас, ирылшо ала иаҿуп. ПРООН ароуп иаҳзыҟазҵо, уажәы аус бзиа иаҿуп, абри санузел ҳәа изҿу, ишахәҭоу еиԥш, иара стандартқәа ишрықәшәо еиԥш, зегь рыла абас еиқәыршәаны апроект ҟаҵаны иаҿуп. Араҟа изыҟарҵо ахәыҟаҵаҩцәа, акондитерцәа, абарменцәа уҳәа ақьафурҭақәа рҿы зыда ԥсыхәа ыҟам аусуцәа роуп. Атуризм ахьаҿу аҳәынҭқарраҿы ихымԥадатәиуп арҭ рҩызцәа аспециалистцәа. Абри атуристцәа аныҟоу ҳара игәаҳҭахьеит, 100-ҩык умазаргьы, 100-ҩык, иахьа иалго 100-ҩык инеиҳаны иҟазаргьы, иргоит аусура. Нас аусовиақәагьы бзианы иқәдыргылоит. Ҽнак 1000 мааҭ, 2000 мааҭ зшәо дыҟоуп, егьи ихышьҭало ыҟоуп, акрыфарҭа рымоуп, урҭ зегьы хәыда-ԥсада, иасырҳәо еиԥш, ирымоуп ацәарҭа, акрыфарҭа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аусхкырацәатә коллеџь ахь имҩахыҵыр рылшоит ахәыҟаҵаҩ, акондитер, абармен уҳәа азанааҭқәа рыла аҵара зҵар зҭаху абитуриентцәа. Егьамыз иааиуа ашәҟәқәа ҳадҳкылоит, изҭаху аӡәы дҭаларын иҭахызар, ҳара ҳрызԥшуп, иааиаат, ҳрацәажәоит, изалухи абри апрофессиа, бзиа иубома, уҭаҳцәа ирҭаху, уара иуҭаху ҳәа, абас аиҿцәажәарала абас ишьақәыргыланы иҳамоуп, иҳадҳкылоит. Ақәҿиара змоу аҩны аҟаларазы иреиҳау аҵараиурҭа акәӡам ихымԥадатәиу. Ихымԥадатәиу ауаҩы инапы злаку аус ибзиаӡан ианидыруа ауп. 60-ҩык афатә ҟаҵара знапы алаку аушьҭымҭацәа Аԥсны акрыфарҭақәа рҿы аус рулоит. Иҟалап урҭ раԥхьаҟа еицырдыруа фатәҟаҵаҩцәаны иҟалар. Асмаҭ Гәниа, Ельдар Дамиров, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Очамчыратәи ашкол-интернат аус ауеит 10 шықәса иреиҳаны. Уа аҵара рҵоит 450-ҩык ахәыҷқәа. Аинтернат анапхгара русура иҵегь алҵшәа аманы иҟаларц азы азԥхьагәаҭақәа рымоуп. Ари абжьаратә ҵараиурҭаҿы аҵара-ааӡаратә процесс шымҩаԥысуаз еилаҳкааит уи ҳаҭааны. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Очамчыратәи ашкол-интернат 400-ҩык рҿынӡа ахәыҷқәа рыдкылара алшоит. Уажәазы ара иахыԥхьаӡало 450-ҩык ыҟоуп. Аинтернат ҳасабла ара аангыларазы рҭыԥ ҟаҵоуп 200-ҩык аҵаҩцәа. Аха иахьатәи аамҭазы урҭ рхыԥхьаӡара акыр еиҵахеит. Избанзар, реиҳараҩык ақалақь аҿы инхо роуп, убри инамаданы аурокқәа рышьҭахь аҩныҟа ицоит. Аинтернат иҭоу еиҳа имаҷуп, ари 200-ҩык ахәыҷқәа арахь иҳамазароуп аҩныҟа ицақәо. 200-ҩык аинтернат иҭаҵаны ара иаанхо ахәыҷқәа ҳамазароуп абас. 200-ҩык рҟынӡа изынаӡаӡом, насгьы иҟоуп аҭаацәа ҽынланы иаангыланы, уахынла аҩныҟа ацара згәаԥхо. Иацы убри инамаданы аизара ҳаман. Избан, изыхҟьозеи? Ну, еиуеиԥшым амзызқәа ыҟоуп, уажәы убри салацәажәар сҭахӡам, урҭ амзызқәагьы ԥырхны, уигьы ириашаны, даргьы 200-ҩык рҟынӡа ҳашкол иакуа убриаҟара ахәыҷқәа иаап ҳәа сгәы иаанагоит. Ааигәа ҩаԥхьа еиҳабыс дарҭеит уаанӡа ари аҵараиурҭа анапхгара зызуаз Бела Ашәԥҳа. Лара ари аинтернат акыр шықәса аџьабаа азылбахьан. Ашкол аиҳаб лажәақәа рыла, аамҭа лыман лусура иҵегь алҵшәа аман аиқәыршәаразы аԥшьгара ҿыцқәа ралагалара. Бела Платон-иԥҳа лгәаанагарала, иааиуа аҵарашықәс ҿыц азы аинтернат аҿы аҵаҩцәа еиҳахоит. Ааигәа иҟоу ақыҭақәа рҿынтәи ахәыҷы рацәа змоу, изҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәеи рхәыҷқәа роуп еиҳарак арахь иаарышьҭуа. Ахәыҷы рацәа змоу, зҭагылазаашьа рацәак иҽеим, убас ҳҳәап. Насгьы ҳаибашьцәа рмаҭацәа, ҭагылазаашьа ыҟоуп, аҭаацәа абгьы аус иуеит, ангьы аус луеит, ну, ахәыҷы игарҭагьы рымаӡам, ирҭахуп урҭгьы, убырҭгьы ирҭахуп абраҟа интернат аҿы иҟазарц. Иҳадаҳкылоит. Бела Ашәԥҳа илҳәеит уажәы ааигәа лнапынҵақәа еиҭах рынагӡара дшалагаз, убри инамаданы лара макьана иҭылҵаауеит иарбан еиҭакрақәоу иалагалатәу аҵаратә процесс аҿы, аха уажәнатә изызхьаԥштәу аҭыԥ иқәҵатәу азҵаарақәа алылыԥшаахьеит. Акарауатқәа ԥыҭк ҳагуп. Убригьы аҳхәап, ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит. Агәабанқәа, ахызақәа, ахьчқәа, иԥжәаз ыҟоуп, иҽеимхаз, ибжьысыз ыҟоуп. Убырҭ зегьы ҳарҽеип абри аԥхын иҭагӡаны, сентиабр азыҳәан иаауеит ахәыҷқәа. Ҳәарада, апандемиа аҵара апроцесс ианыԥшит араҟагьы. Арҵаҩцәа амаҭәарқәа зегьы рзы иҟоуп, урҭ профессионалла русура иахьазнеиуа иалнаршеит аҿкы чымазара иахҟьаны иҟаз аиҵахарақәа рхарҭәаара. Онлайн аусура зуазгьы рацәоуп. Аха абыржәы ҳканикулқәа, егьиқәа, аԥсшьара мшқәа ҳхы иархәаны, абыржәы ианоурышьҭлакгьы актәи аклассқәа макьана ҳанбанқәа рацәоуп, ихьӡарым, аха ҩымш, хымш роума, мчыбжьыкоума, дырҩегь иацаҳҵозар акәхап, урҭ заанаҵ иоурышьҭуеит, убри аҟынтәи маҷк иацаҳҵозар акәхап, азингьы ҳарҭозар акәхап, ҳанбанқәа зегь харҭәааны иҵаны, насгьы анбан шәҟәқәа аԥхын дара ираҳҭап, аҩны иаԥхьалап, ибжьарыжьқәаз рацәоуп, ну, аҵара ижәдыруеит, излымшо ахәыҷы ашкол аҿы данымааи, аҩны дантәа, иҵараны иҟазгьы убригьы изымҵит, аха ахарҭәаара иаҿуп, гәык-ԥсыкала аусура иаҿуп. Сынтәа ари абжьаратә ҵараиурҭа иалгоит 23-ҩык аҵаҩцәа. Урҭ реиҳараҩык иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалоит. Аушьҭымҭацәа агәра ҳдыргеит азанааҭқәа анроулак рраион ахь ишыгьежьуа хымԥада. Сара сгәы иҭоуп сҭаларц аекономикатә факультет Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҿы. Ари азанааҭ ала схеижьҭеи шьҭа акыр ҵуеит, сшыхәыҷыз инаркны. Уи нахыс исмыԥсахыц. Убри азыҳәан са изысгәаԥхо, изысҭаху убрахь аҭалара, избан акәзар, убарҭ амаҭәарқәа убра иҟоу даараӡа исгәаԥхоит. Ашкол ԥышәарақәа аныргалак, сара аҭоурых сҭалар сҭахуп афакультет ара Аԥсны, нас сара ашкол ахь саар сҭахуп апрактика ахысра азыҳәан. Басариа ихьӡ зху аинтернат аартын 10 шықәса раԥхьа Аԥсны асоциал-економикатә рҿиара аплан аҳәаақәа ирҭагӡаны. Уи иақәхарџьын 277 миллион мааҭ. Ԥшьеихагылак амоуп ари аргылара, хаз-хазны иҟоуп аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи ркорпусқәа. Акрыфара аганахьала уадаҩра ыҟам, ара иаангыло ахәыҷқәа ҽнак ԥшьынтә акрырҿарҵоит. Ирымоуп иаарту аспорттә комплекси акттә уадеи. Асахьаҭыхра, акәашара уҳәа асекциақәа жәпакы аус руеит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы аҽазыҟаҵарақәа цон. Ажәакала, аҭагылазаашьақәа зегьы аԥҵоуп аҵаҩцәа аҵаразы агәаҳәара роуртә еиԥш, аха аинтернат аиҳаб лажәақәа рыла, русураҿы еиҳа ихадараны иҟоуп ахәыҷқәа аԥсуара рылааӡара. Сима Аргәынԥҳа, Инал Агәхаа, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Уажәы ари амчыбжь азы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа рыхҳәаа иааркьаҿны. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Уа иалахәын ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа, уи ихаҭыԥуаа, ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Џьансыхә Нанба. Аҿк чымазара ковид азы иҟоу аҭагылазаашьа, Аԥсны араионқәа ирыҵаркуа анхарҭатә дгьылқәа рхыԥхьаӡара, урҭ рахьтә шаҟа қьырала ирымоу, хаҳарала рхы иахьынӡадырхәо ашәахтәқәа реизгара шымҩаԥысуа, изакәанымкәа еиҿкаау акриптофермақәа русура аанкылара шымҩаԥысуа, абарҭ азҵаарақәа ирызкын аилацәажәара. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит адгьыл еиҳау амал Аԥсны ишыҟам, убри аҟнытә лымкаала ахшыҩзышьҭра шаҭатәу уи ахархәара. Араионқәа рхадацәа ибзианы ирдыруазароуп рыдгьыл ҵакыраҿы иҟоу аҭагылазаашьа. Иацклаԥшыроуп урҭ феидала рхархәара аиҿкаара зҵаатәы. Адгьыл қьырала изгаз қәнагала иахыламԥшуазар, усҟан аиқәшаҳаҭрақәа еиҭарыхәаԥштәуп ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Разработайте типовой договор, Алхас Алексеевич, в котором будет предусмотрена ответственность сторон в случае невыполнения обязательств теми, кто берёт землю в аренду, договор должен быть расторгнут в одностороннем порядке. Единственный и самый главный ресурс, которым мы располагаем, это земельный ресурс. Этим ресурсом надо научиться пользоваться грамотно. Этот ресурс, во-первых, не должен простаивать, во-вторых, он не должен находиться в руках тех, кто не умеет им пользоваться, в-третьих, это государственная собственность. Руководители районов и городов, вот назначенные мною, несёте за это ответственность. Я видел десяток договоров, в котором никакая ответственность не предусмотрена. У нас есть такие договоры в комитете по имуществу, которые зарегистрированы несколько лет назад, и мы не можем никакие меры предпринять, ни расторгнуть. Люди берут про запас, потом перепродают. Имеет место быть, такие факты нам всем известны. Поэтому договоры типовые вы разработаете, и глава администрации, и никто в районе не имеет права подписывать иные договоры, кроме как той формы, которая отсюда к вам придёт. Вот такое правило будет вводиться. Закон обратной силы не имеет. В течение недели такой договор отправите, и по нему дальше будем работать. Давайте искать механизмы защиты, чтобы мы впустую не тратили время. Форс-мажорные обстоятельства, они понятны. Ситуация ухудшилась или что-то ещё произошло, инвестор отказался от своего проекта, это понятно. Такое допустимо. Надо каким-то образом выработать механизмы и внедрить, которые позволят нам на ранних стадиях убедиться в серьёзности их намерений. Мы не собираемся наших инвесторов вводить в заблуждение. В этом смысле мы открыты, но инвесторы тоже должны обязательства, которые они берут на себя, грамотно и в сроки выполнять. Я просил бы вас, уважаемые коллеги, на это обратить особенное внимание. В течение одной недели вам хватит времени типовые договоры разработать и отправить руководителям? Да. В течение недели такую работу выполнить. Араионқәеи ақалақьқәеи рнапхгаҩцәа аинформациа ҟарҵеит дара иахьрыҵанакуа иҟоу аҭагылазаашьазы. Аԥсны Ахада араионқәа рнапхгаҩцәа ирыдиҵеит аҳәынҭқарра ахадеи дареи реимадара дырӷәӷәарц. Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа инапы ианҵоуп лассы-лассы араионқәеи ақалақьқәеи реиҳабацәа ааԥхьаны аилацәажәарақәа рымҩаԥгара, хымԥада, избатәу азҵаарақәа лымкаала ахылаԥшра рыҭара. Ари амчыбжь азы аԥыза-министр Александр Анқәаби аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делбеи хәымзтәи аусурақәа рылҵшәақәа ирылацәажәеит. Ажьырныҳәа мза 1 инаркны атәыла абиуџьет иахыԥхьаӡало ашәахтәқәеи егьырҭ аизгақәеи 2 миллиард мааҭ артәоит. Иара убри алагьы 23% еиҳауп ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аусутә еиԥылара мҩаԥигеит аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Оҭар Хециеи уи ихаҭыԥуаҩ Алиас Лабахәуеи алархәны. Аилак ахадацәа азааҭгылеит ҳазҭоу ашықәс лаҵарамзазы русура алҵшәақәа. Мызкы иалагӡан аҳазалхратә еилакы аҟынтәи аҳәынҭқарратә биуџьет иаланагалаз ашәахтәқәа 209 миллион мааҭ артәеит. Убри аан арбагақәа 171 миллион мааҭ ыҟоуп, убри алагьы аплан 118% рыла инагӡан. Аԥыза-министр Александр Анқәаб убасгьы лаҵарамза 3 рзы ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра анапхгареи араионтә ҟәшақәа рхадацәеи алархәны аиԥылара мҩаԥигеит. Уи аҟны иалацәажәон хәымзтәи русура атәы. Аиԥылара далахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Џьансыхә Нанба иажәақәа рыла, хәымз ирылагӡан аҳәынҭқарратә биуџьет иаланагалаз ашәахтәқәа 118% инацны иартәоит. Хаҭала араионқәа ртәы ҳҳәозар, иарбаз аплан инацны инарыгӡеит. Аԥыза-министр Александр Анқәаб агәынамӡара ааирԥшит ашәахтәқәа реизгара алҵшәақәа рзы, аиҳаракгьы Гагра араиони Аҟәа ақалақьи рганахьала. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Џьансыхә Нанба иажәақәа рыла, аусура аиӷьтәразы иалагалатәуп аинформациатә технологиақәа рхархәара. Уи иалнаршоит алҵшәа бзиақәа ралкаара. Аиԥылара хыркәшо Александр Анқәаб инаҵшьны иазгәеиҭеит ашәахтә лагала ахырхарҭа аԥсахра, уи аиӷьтәра анҭыҵтәи рколлегацәеи дареи реимадара арӷәӷәара ахәҭаны ишиԥхьаӡо. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Леон иорден занашьоу, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, акыр шықәса аргыларатә усбарҭақәа рҿы аус зухьаз Валериан Абыхәба. Амиран Абыхәба Шьҭрала Џьгьардатәуп, дынхоит Аҟәа. Дҭаацәароуп, хҩык ахшара драбуп, ирызҳауеит имоҭацәа. Амиран Абыхәба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иааирԥшыз агәымшәаразы Леон иорден ианашьоуп. Иара аибашьра ҟалаанӡагьы аԥсуа гвардиа далан. Август 14, 1992 шықәса рзы Амиран Абыхәба аӷа диҿагылеит Аҟәа ацҳа ҟаԥшь аҿы. Усҟан са исыман автомат, уаанӡа иаасхәахьан, автомат са исыман, иҵегь аҷкәынцәа исыдгылақәаз ыҟоуп, ацҳа ҟаԥшь аҿы. Ашьҭахь арахь ақалақь ныжьны ҳнаскьартә еиԥш иҭагылазаашьа аныҟала, Гиви Камыгә-иԥа адҵа ҳаиҭоит, абри Ӡиӡариа аулицаҿын, иахьа ихадоу аҩадантәи ауаа лбаар ҟалоит, убраҵәҟьа шәҳазца ҳәа, автомат са искын, нас агьыко, ашәақьқәа зкыз ԥшьҩык-хәҩык рҟынӡа ҳишьҭит абра. Амиран Абыхәба Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭаҿы даанымгылеит. Аибашьра ианалага мышқәак ааҵуан еиԥш, ддәықәлеит Очамчыра араион ахь. Мрагыларатәи афронт аҿы иаанхаз сыуаажәлар ирыцхраатәуп, уахь ауп еиҳа аҭагылазаашьа ахьуадаҩу ҳәа иԥхьаӡон иара. Хәҩыкны ҳаицны, хәдаҟала абас ҳдәықәлеит. Абџьарқәа ҳаман, аӡәызаҵәык иакәын амни аоҭырба ҷкәын, уи абгархықәтәан, уи абџьар имаӡамызт, аграната икын. Дәықәлеит ас, хыхьынтәила, абра Мирхьаул ҳанкылс, убра ирманы дҳақәшәан ҳнаскьагеит, егьит. Саннеи, абри апримириақәагьы ҟалоит, егьиуеит рҳәан, схала снеины саназҵаа. Нас егьырҭ ҳа ҳцоит рҳәеит, уара уаангыл рҳәеит. Са саангылеит. Адырҩаҽны сылбааит, Агәыӡера акәын ауаҭах ахьсымаз, ауаҭах аҿы санылбаа, убраҵәҟьа ара иушьҭалан иааихьеит рҳәеит, иушьҭоуп анырҳәа, иаашшеит абас. Амопедла дааит абра аӡәы, смопед сҭиуеит иҳәан, са исымго сҳәеит, анақәа ацәгәырқәа адҳәалан иман. Абри ацәгәырқәа шадҳәалаз иааимысхын, слақәтәан амҩа сынылан мацара. Тамшь снеит. Мрагыларатәи афронт аҿы Амиран Амыхәба напхгара аиҭон аибашьцәа ргәыԥ. Раԥхьатәи амзақәа рзы уи агәыԥ Лабра ахырӷәӷәарҭақәа аанкыланы итәан. Аԥсны аҳҭнықалақь аӷацәа рҟынтә ахы ианақәиҭыртә, Амиран Амыхәба ирота иманы иҽрымаидеит Егры аҳәаахьы зхы зырхаз аԥсуа архәҭақәа. Уаҟа, Егры аҳәааҿы мчыбжьык иназынаԥшуа дыҟан. Анаҩс Амиран Кәыдры-Аҩхаахьы ддәықәырҵоит. Иара Лаҭатәи архәҭақәа ргәыԥ акомандаҟаҵаҩ Гурам Салаҟаиа ихаҭыԥуаҩс дҟарҵоит. Амиран Абыхәба Кәыдрытәи Аҩхааҿы абџьар даҵагыланы иԥсадгьыл ихьчон 1997 шықәсанӡа. Абиԥарақәа ирдыруазароуп хацәнамырха зыԥсадгьыл зыхьчоз рыхьӡқәа, иҳәоит Амиран Абыхәба. Иара ирота 71-ҩык алан, аха урҭ рсиа ианацла, ашәҟәы инапаҵаҩра мап ацәикит. 71-ҩык аан сротаҿы. 71-ҩык аан, абри, нас асписокқәа анаарга, 112 ракәу, 117 ракәу анын асписок. Ишәҟәы деибашьуазшәа. Ааи, ааи, ааи. Уи иаразнак сара сақәшаҳаҭымхаӡеит, иара Асланбег иҳәеит, иџьасшьеит, иҳәеит, ас ианаҟарҵаха, иааганы иусырбеит, иҳәеит. Нас сара иҟаҵаны инаганы ирысҭеит иаақәаз. Ари ҭоурыхуп, ари ҳаԥхьаҟа ахәыҷқәа изызҳауа, абри аԥсуа ҭоурых анырҵо, амаҭ рсписокқәа џьара ирбар, аригь деибашьуан, аригь деибашьуан, ари иашахаӡом. Акоронавирус аҽацәыхьчаразы аоперативтә штаб излаанацҳауала, арҭ аԥсшьара мшқәа рзы агәаҭара иахыжьын 144-ҩык ауааԥсыра. Урҭ рахьтә ковид 19 рыдырбалеит 18-ҩык. Аоперативтә штаб ҳуаажәлар рахь ааԥхьара ҟанаҵоит, иахәҭоу амедицинатә ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц, асабрадақәа ныҟәыргаларц. Ари амчыбжь азы арҭ ажәабжьқәа ракәын, ҳара ҳҽазаҳшәеит урҭ ииашаны шәызнагара. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ииашәымган. Иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭыс хадақәа шәеилыркаауеит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.